Halo guys, setiap pagi pasti saya melepaskan burung jalak yang namanya si hitam ini guys. Tentunya biar burungnya tetap sehat dan selalu jinak dan juga selalu respon jika dipanggil. Burung jalak ini adalah burung jalak jantan guys. Oh ya guys, buat yang belum subscribe jangan lupa subscribe, like, komen, dan share biar nggak ketinggalan video-video terbaru tentang burung di channel ini. Siapa tahu ada salah satu video yang teman-teman cari. Semoga video ini bermanfaat.